nii , ma loodan , et on näha . kuna ma nüüd noogutusi ei näe , siis kas keegi saaks kuuldavalt ? Ahah , sain kinnituse , et ilmselt on näha . Teema siis jah , tugiteenused perepõhise asendushoolduse pakkujatele ehk et siis selgemalt öeldes hooldusperedele , eestkosteperedele ja lapsendaja peredele . Kordan igaks juhuks ikka üle , et see , need teenused , millest me täna räägime , toimub , pakutakse neid siis Euroopa Sotsiaalfondi projekti raames asendushoolduse kvaliteedi tõstmine . et algselt pidi see projekt eelmise aastaga lõppema , aga pikendati 2 aastaks . ja hetkel konkreetselt lepingud ja praegused teenused , millest juttu tuleb , on siis 9 aastaks , et 2021. aastaks . siin on omad tehnilised eelkõige põhjused , miks ainult 9 aastaks esialgu . sihtgrupp on siis hooldusperede , eestkostepered , lapsendaja pered . eelkõige just ikkagi need pered , kus juba laps on . et ei välista , et teatud teenustel , võib-olla grupiteenustel on teinekord osalemas ka neid peresid , kes on noh , nii-öelda lapse ootel . aga eelkõige ikkagi just nendele , kellel juba laps on . no üks peamine põhjus selleks ongi siin ka , et vahendid on siin ka ikkagi piiratud ja peame nagu selle piiri sinna tõmbama . eesmärk laialt nendel tugiteenustel , mida me pakume , on siis toetada asendushooldust pakkuvaid perekondi lapse kasvatamise ajal , koostöös perega jälgida nende toimetulekut , toetada peret , ennetada ja abistada võimalike probleemide lahenduse leidmisel . et erinevaid tugiteenuseid samal eesmärgil olemegi siis pakkunud juba mitmeid aastaid ja seekord siis osa jätkub samamoodi ja on ka teatud muutused . Tutvustan korra ära ka , et kes meil siis teenusepakkujad sellel aastal on , et aasta lõpus sügisel oli meil uus hange , et hankepõhiselt me siin projekti raames tegutseme , selline see korraldus meil on . ja selle tulemusena on siis teenusosutajad järgmiselt . et põhjapiirkonnas siis Harjumaa , Raplamaa , Järvamaa on MTÜ Oma Pere ja SOS Lasteküla Eesti Ühing , kes olid ka varasemalt , aga lisandunud on siis põhjapiirkonnas meie lepingupartneritena ka MTÜ Teadlik Lapsevanem ja Tallinna Lastekodu . oh , Tallinna meil , jah , me oleme vale koht , vabandust , me ei tööta . Lõunapiirkonnas siis on toimunud muutus ja sel aastal on seal siis teenusosutajaks MTÜ Oma Pere ja SOS Lasteküla Eesti Ühing . Läänepiirkonnas on teenusosutajaks MTÜ Igale Lapsele Pere , kes oli ka varasemalt , ja idapiirkonnas on samuti muutus , et ka seal on nüüd MTÜ Igale Lapsele Pere . nüüd natukene see muutus teenusosutajates muidugi võib tekitada sellist segadust peredes , ka omavalitsustes , võib-olla teenusosutajates endis . aga natukene ehk seda segadust leevendab asjaolu , et tegelikult kohati teenust osutavad spetsialistid võivad jääda samaks , et alati need isegi ei ole muutunud koos teenusosutaja muutumisega ja mitmed spetsialistid töötavad ka mitme teenusosutaja juures . samuti peredel me ei piira võimalust soovi korral kasutada teenuseid ka teisest piirkonnast . et pered on seda võimalust vahel kasutanud ja kui see neile paremini sobib , siis see võimalus on jätkuvalt neil olemas . nii et loodame , et ikkagi ka selles uues olukorras kõik pered leiavad endale kõige sobivamad võimalused siis tugiteenuseid saada . ja kui ma oma jutu lõpetan , siis teenusosutajad saavad ise ka endast ja oma meeskonnast ja teenuste korraldusest veidi täpsemalt rääkida . nii , aga teenused on meil siis sellisel , sel aastal järgmised . peretoeteenus , mis on nüüd tõesti uus , mille mõte on siis see , et perel oleks üks konkreetne kontaktisik , kellega tal on võimalus ühendust võtta , kui ta soovib ja kes ka regulaarselt ise perega ühendust hoiab ja ongi perele siis toeks mitmes üsna laias mõttes . Mentorlus on ka jätkuvas ja mentorluse sisu siis on eelkõige just samadel kogemustel põhinev nõustamine . et mentoriks on need inimesed , kellel on siis endal konkreetselt kas lapsendamise , hoolduspere või eestkosteks olemise kogemus
ja sellest tulenevalt siis on neil võimalus siis oma kogemusel põhinevat nõu pakkuda siis teistele, kes on oma teekonnal jõudnud vast samasse olukorda. Tugigrupid peredele on jätkuvalt toimumas. Ette on nähtud, et igas maakonnas peaks tugigruppe toimuma, siis suuremates maakondades minimaalselt kord kuus või ütleme tihedamini asustatud või just nendes ka, kus on just rohkem siis meie sihtgruppi kuuluvaid peresid. Võib-olla sellistes hõredamates maakondades vähemalt üks kord kvartalis ikkagi. Ja psühholoogiline nõustamine ka ikkagi sel aastal jätkub, aga projekti raames meil ei ole piiramatult võimalust seda peredele pakkuda. Et see võimalus siin siis on üldjuhul kuni 3 korda. No, tõesti põhjendatud vajaduse korral saab seda ka suurendada. Aga kui pere vajab juba rohkem sellist psühholoogilist nõustamist, et on omadega nagu niivõrd keerulisse seisu jõudnud, et projekti võimalustest ei piisa, siis no siin on koht, kus ma loodan, et kohalikel omavalitsustel on siis võimalus ka peredega seda olukorda arutada ja siin vastu tulla ja aidata. Lisaks meie hankepartnerid tegelevad ka selliste teavituskohtumiste korraldamistega, mis on siis suunatud inimestele, kes täna veel ei ole hoolduspered, aga võib-olla nagu sooviksid või neil oleks potentsiaali või huvi selleks. Ehk need on siis sellised teavitusüritused avalikusele, et mida see asendushooldus üldse tähendab, mida tähendab hoolduspereks või ka eestkoste või lapsendaja pereks olemine, mis protsessid sinna eelnevad ja kuidas see kõik nagu välja näeb. Et sellised teavitusüritused siis on ka planeeritud ja ma usun küll, et seda ju kõige efektiivsem on võib-olla teha kohalike omavalitsustega koostöös, nii et tõenäoliselt meie teenusosutajad ehk teiega neil teemadel ka teinekord ühendust võtavad selle aasta jooksul. Aga räägiksin siis nüüd edasi tõesti lähemalt sellest peretoe teenusest, mis on uus. Sellest aastast me oleme ta enda teenusena siis sisse kirjutanud ja käivitanud. Miks me selle üldse oleme sisse toonud? Et tegelikult päris mitmelt poolt on seda sellise teenuse vajadust meieni jõudnud juba pikema aja vältel. Et üks asi on sisend peredelt endilt. Et nii erineval moel suulise suhtlemise kaudu kui ka kirjalikult meie tagasiside süsteemi kaudu, et ikka tuleb seda infot, et oleks vaja sellist ütleme, põhjalikumat või sagedasemat tuge ja kindlat inimest ja selline vajadus paljudel peredel on. Muidugi me ei ütle kõigil, et alati pered on ka kõik väga erinevad, aga see on siiski väga korduv nagu sisend olnud. Rahvusvaheline praktika samuti on selline, et päris paljudes riikides mingi sarnasel moel toimiv teenus on olemas. Et me oleme ka sinna sisse viidi vaadanud, püüdnud sealtki õppida ja üle võtta, mis võimalik. Uuringud, et on siin olnud mõni magistritöö sellel teemal või meie enda tellitud uuringud, mis on ka seda teemat käsitlenud, mis samuti jälle toob välja, et peredel on vajalik selline stabiilsem siis seljatagune konkreetse inimese näol, mis neile tagaks kindlustunde ja turvatunde. Ja peretoe teenuse eesmärgi olemegi siis sõnastanud selliselt, et see eesmärk on koostöös perega jälgida pere toimetulekut ja vajadusi ning aidata kaasa kasupereks olemisega või lapse kasvatamisega seotud küsimuste või probleemide lahendamisele. Ehk et nagu te näete, et see rõhk on siin tõesti perel, et selles mõttes, kui kohalik omavalitsus tegeleb eelkõige just hooldusperede puhul kindlasti ikkagi lapsega, et lapse osas põhivastutus on endiselt kohalikul omavalitsusel, siis selle peretoe teenuse puhul see on just tugi sellele perele, kuidas tema siis selle lapse kasvatamisega toime tuleb. Ja võimalus siis perele talle sobival moel ja talle vajaliku sellist toetavat nõustamist just saada. Tõin siia välja ka tõesti kõik need punktid, mis on meie siis nii-öelda teenuse kirjelduses ja ka sellises näidis koostööleppes välja toodud. Et ma hea meelega lihtsalt natukene seletaksin neid lahti,
et kui teieni need dokumendid jõuavad , osadele ilmselt ongi juba jõudnud , et siis neid lugedes noh , võib-olla ei näe sinna taha , et mis selle iga punkti mõte ja sisu on , et teeks võib-olla korra siin sellise ülevaatamise ja lahtirääkimise . et mida siis oleme ette näinud , et see peretoetaja teeb selle peretoeteenuse raames ? et ta võtab regulaarselt perega ühendust vastavalt perega kokku lepitud sagedusele , viisile , kohale ja ajale . ehk et tõesti regulaarselt ja ta võtab ise ühendust , ehk et see initsiatiiv tuleb ka selle peretoetaja poolt , mitte ainult ei ole see pere võimalus ühendust võtta . ja perega kokku lepitud variandid siis , et siin ei ole nagu sellist selget struktuuri , et alati iga perega käib see ühtemoodi , vaid tõesti vastavalt vajadusele , sest perede vajadused ja neile sobivad suhtlemisviisid võivad olla ka üpris erinevad . peretoetaja vastab pere pöördumisele võimalikult kiiresti , soovitavalt hiljemalt 24 tunni jooksul . et tõesti , see oleks siis võimalikult kiiresti kättesaadav . teinekord on perel ikkagi seda nõu just kohe praegu vaja , et alati ei ole noh , piisav see , kui reede õhtusele probleemile saad vastuse võib-olla esmaspäeval . annab perele infot asendushoolduse valdkonna õigusraamistiku pereõiguste ja kohustuste kohta , et siin muidugi me ei pea silmas sellist süvajuriidilist nõustamist , aga sellist üldist infot selle kohta , mida siis õigusraamistik ütleb , mis see asendushoolduse valdkonna üleüldse , mis on need terminid , mis on need suhted ja rollid , mida pere peab ise tegema , mida perel on õigus kusagilt küsida või saada . et siin noh , teame , et seda infot päris tihti ei valda meil eestkostepered , nii et seal on võib-olla sellist nõustamise vajadust võib-olla rohkem isegi kui teistel , aga ka teistel võib seda vajadust olla , nii et sellist üldinfot valdkonna õigusraamistiku kohta peaks see peretoetaja valdama ja seda perele siis seda infot ka andma . jälgib pere edusamme ja tagasilööke lapse kasvatamisel , et noh , see on siin sellise stabiilse suhtluse tagajärg võiks see olla , et need edusammud on siis nagu nähtavad ja talletatud ja jälgitavad ja sellest võib-olla ka saab järeldusi siis teha . ja just nimelt jälle pere edusammud selles osas , kuidas ta lapse kasvatamisega toime tuleb . et siis pere nagu sellist toimetulekut ja oskusi ja suutlikkust siis näha ja vajadusel sealt siis nõustada . kuulab pere kogemusi ja muresid , nõustab oma pädevuse piires , soovitades siis erinevaid suhtlemistehnikaid või meetodeid või muud sobivat abi . kuulamine on kindlasti üks olulisemaid rolle . selleks peab peretoetaja ka ilmselt teadlikult aega võtma . ja oma pädevuse piires nõustamine , et ilmselt kõik need peretoetajad , kes meil tegutsevad , on mingil määral pädevad sotsiaalvaldkonnas erinevaid nõuandeid andma , aga valdkond on väga lai , meetodeid , selliseid nii-öelda alateemasid on väga palju , nii et kindlasti ükski peretoetaja ei ole pädev absoluutselt kõiges , mistõttu ongi siin siis kokku pandud , et oma pädevuse piires ta loomulikult annab ise nõu või kui siis ta näeb , et seal läheb tema suutlikkuse piir , siis ta aitab leida sobivat abi kusagilt maastikult laiemalt , et on see siis mingi teine nõustamine , koolitus , info , kirjandus või mis iganes , et peretoetajad eelduslikult on ikkagi valdkonnas pikemalt tegutsenud inimesed ja valdavad nagu seda laiemat pilti , et mis see maastikul nagu saadaval ja olemas on ja mis võiks nagu antud juhul siis kasuks perele olla . aga loomulikult nad ei saa olla absoluutselt kõiges ise jällegi pädevad põhjalikult koolitama või nõustama . peretoetaja on perele emotsionaalseks toeks , julgustab ja võimestab peret . jällegi üks väga oluline roll paljude perede jaoks , millest täna ikkagi osad tunnevad puudust , võib-olla just eelkõige ka oma teekonna algusajal . ehk siis lihtsalt olla olemas , olla kõrval , kuulata , peegeldada ,
tunnustada, julgustada, kõik need sellised olemasolemise teemad. Probleemide puhul aitab leida lahendusi, selgitab välja probleemi olemuse, abistab ressursside leidmisel, soovitab vajalikke ja sobivaid teenuseid. No see on mõnes mõttes nüüd sarnane siin selle üleeelmise punktiga. Võib-olla siin mõnevõrra erinevus on selles, et eks peretoetaja ise peaks ka märkama probleeme, et isegi kui pere sellest nii otseselt ei räägi, aga võib-olla midagi näeb ridade vahelt või nagu mõistab ise, et kusagil on perel vaja nagu abi. Ja siis peaks tema olema see vahel üli sinna abini jõudmisel. Nii. Need punktid lähevad siin järgmisel slaidil veel edasi. Vajadusel abistab peret siis suhtlemisest kohaliku omavalitsusega, näiteks julgustab pöörduma omavalitsuse poole vajadusel vahendades kohtumise kokkuleppimist. Et see on tõesti nagu vajadusel, et me oleme ikkagi kuulnud, et päris paljudel peredel on keeruline see kohaliku omavalitsusega suhtlus, no erinevatel põhjustel. Kellel on mingit negatiivset kogemust, kellel võib-olla isegi ei ole isiklikku, aga on kuulnud mingit negatiivsest kogemusest või on mingi eelarvamus või on inimesed vahetunud ja ei taha nagu uuele inimesele jälle hakata rääkima või on seal mingit valehäbi ja ei taheta abi küsida nii edasi, et neid probleeme nagu on, miks see suhtlus alati ei toimi või pere ei pöördu, kuigi võiks. Et siis sellisel juhul võiks olla peretoetaja see, kes ikkagi julgustab pöörduma, minnes tõesti vajadusel nii kaugele, et ise selle kohtumise aja kokku lepib. Et see on lihtsalt selliste olukordade puhul siis vajadusel vahendamiseks. Vajadusel ning kokkuleppel perega ja KOV-iga osaleb aruteludel ja ümarlaudadel, kohtumistel lapse bioloogilise pere või lähedastega või muudel kohtumistel. No siin on nüüd tõesti on rõhutatud ka, et kokkuleppel perega ja KOV-iga ja vajadusel, et see kindlasti iga pere puhul ei pruugi olla vajalik ega mõistlik, et see on pigem vast selline erandjuhtum, kus siis niisugustesse tegevustesse tõesti ka peretoetajad kaasatakse. Aga kui see on vajalik, kui temast on seal nagu abi, siis võiks see võimalus olla. Noh, näitena tuleb pähe, et siin võib-olla see võiks olla mõistlik näiteks eeskoste perede puhul, kus nagu eeskostjateks on näiteks sellised vanaemad, kellel ei ole teadlikust kogu sellest juhtumi plaaniteemast ja muudest sellistest ametlikest olukordadest ja kes võib-olla ei tunne ennast väga hästi omavalitsuse ametnikega suheldes või ei oska alati kõigest aru saada või küsida küsimusi, lihtsalt see ametlik maastik on neile võõras, et näiteks sellistel puhkudel võib-olla on hea, kui peretoetaja seal siis peret just nimelt toetabki ja võib-olla selgitab midagi või on vahendajab siis mingid küsimusi. Vajadusel nõustab ja juhendab peret, kuidas toetada last enne ja pärast kohtumisi bioloogiliste vanemate või teiste lähedastega. Kogu see bioloogiliste vanematega suhtlemine, kindlasti siin ei ole peretoetaja roll keskne, et seda korraldab kindlasti kohalik omavalitsus, aga mis on siin pere ülesanne, on kindlasti see, et last nendeks kohtumisteks ette valmistada ja pärast kohtumist last toetada. Ja see on jälle üks teema, kus peret on päris tihti raskustes. Et kuidas ikkagi lapsega sellest kõigest rääkida, kuidas aidata tal neid tundeid väljendada, läbi elada, üle saada ja kogu selle protsessiga toime tulla nii, et sellel suhtlusel ei oleks lapsele kahjustavat mõju. Ja siin võiks peretoetaja olla see, kes oskab perele nõu anda, kuidas siis lapsele nendes olukordades toeks olla. Julgustab peret osalema riigi poolt korraldatavatel peredele mõeldud koolitustel, tugigruppides või kasutama muid teenuseid vastaval perevajadustele ja hoiab ülevaadet pere osalemisest erinevatel koolitustel või muudel teenustel. Jälle see mõte, et peretoetajal võiks olla laiem ülevaade sellest, millised sellised enesearengu võimalused on olemas ja siis saab ta perele ka soovitada seal osalemist. Ja hoiab ka ülevaad, et no see on mõnes mõttes selline pere, noh, kuidas me seda võiksime nimetada, portfoolio või kuidagi sellise pädevuse ülevaate hoidmine, et millistel koolitustel on osaletud
ja millistel teemades on nagu ennast arendatud. Et selline ülevaade võiks ju iga pere kohta, eelkõige perel endal, aga ka siis võib-olla nendel inimestel, kes selle pere ümber teda toetamas on, et võiks nagu olemas olla, mis võimaldab siis nagu põhjalikumalt mõista, et millega pere juba peaks kenasti toime tulema ja kus võib veel olla vajadusi nagu mingeid oskusi arendada. Siis peretoetaja nõustab muudes asjakohastes küsimustes oma kompetentsi piires või aitab leida vajaliku info teistest valdkondadest, tervishoid, haridus. Noh, jälle muidugi me ei eelda selles kõiges süva pädevust, aga vajadusel siis aitab perel infot leida. Ja vajadusel teavitab KOV-i pere ja lapse abi vajadusest, mis lõuab kohaliku omavalitsuse sekkumist. No siin on nüüd see punkt, et peretoetaja siiski ei ole tingimusteta pere poolel nii öelda, et kui ikkagi tekib olukord, kus lapse heaolu peres ei ole tagatud, ei ole suudetud asjadega toime tulla, on vaja ikkagi kuidagi põhjalikumalt sekkuda ja mõelda, kuidas edasi, et siis ikkagi peab peretoetaja lähtuma sellistest üldistest lastekaitse põhimõtetest, et abivaevast lapsest tuleb teatada. Et need punktid on kõik, see on ka perele teada, et kõik ju räägitakse läbi, et sellises olukorras tuleb ikkagi hakata olukorda lahendama laiemalt. Siin nüüd võib-olla, siin nüüd need punktid lõppesid, aga üldistavalt veel, et siin paljudel punktidel on ees sõna vajadusel, kõigil punktidel jällegi ei ole, aga tegelikult muidugi need kõik punktid on just nimelt vajadusel. Et pered on erinevad, perede olukorrad on erinevad, teemad, mis kerkivad, on erinevad ja eks peretoetaja tegelebki ju just sellega, mida konkreetsel perel vaja on ja mitte tingimata nende kõigi punktidega. Nii. Nii palju siis nendest peretoetaja ülesannete kirjeldusest. Teenuse korraldusest natukene nii palju, et täidetakse ühiselt kliendi päevikut, eelkõige jällegi ise endale jälgimiseks, et kuidas siis see suhtlus ja areng läinud on. Ja natukene on see ka meie aruandluse vajaduse tõttu sisse kirjutatud. Suhtluse osas oleme pannud reegleid nii palju, et esimese 3 kuu jooksul võtab peretoetaja perega ühendust vähemalt iga nädal, järgneva 3 kuu jooksul vähemalt 2 korda kuus ja seejärel vähemalt 1 kord kuus. Aga see on tõesti absoluutne miinimum, et tegelikult kohtumise ja suhtlemise sagedused lepitakse kokku vastavalt iga pere vajadusele. Et tõesti jällegi me ei ole siin rohkem seda reguleerinud, sest noh, näeme tõesti, et perede soovid ja vajadused selles osas on väga erinevad. Ja suhelda võib siis vastavalt pere vajadustele ja eelistustele kas kontaktkohtumisena või siis ka telefoni või interneti teel. See peaks tõesti olema siis vastavalt pere vajadustele ja eelistustele. Et kui pere ikkagi soovib kontaktkohtumisi, siis peaks olema see ka võimaldatud. Nii. Peretoe teenus on olemuselt ikkagi selline pikaajaline teenus. Noh, täna meil on võimalus konkreetse teadmisena praegu teha seda 9 aastaks. Aga kuna ta on tõesti selline pikaajaline ja eeldab mitme osapoole koostööd, siis siin on vajalik ka alguses sõlmida koostööleppe. Ja siin on tegelikult põhimõtteliselt 2 varianti. Et kas koostööleppe sõlmitakse siis pere ja kohaliku omavalitsuse ja teenuseosutaja, ehk siis selle peretoetaja vahel. Või see võib olla ka 2-poolne, kus on siis ainult pere ja teenuseosutaja, peretoetaja. Eelkõige hooldusperede puhul oleks iseenesest loogiline ja mõistlik ja kõige parem lahendus, kui see oleks ikkagi 3-poolne. Sest hooldusperede puhul on kohalikul omavalitsusel kindlasti ka olulised kohustused, ülesanded, suheldakse perega ja kui nüüd tekib sinna juurde ka peretoetaja, siis on väga oluline, et need rollid oleks läbi räägitud, kohustöö kokku lepitud.
ja siis võiks olla see koostöölepe ka tõesti kolmepoolne. No, me ei välista ka seda, et see võib olla kahepoolne, sest ei tahaks sellist olukorda, et pere küll soovib ja vajab peretoeteenust, aga mis iganes põhjusel kohalik omavalitsus ei soovi koostööleppesse tulla, no, siis me ei välista seda, et pere võib ikkagi teenust saada siis kahepoolse kokkuleppe alusel. Aga ma soovitan küll, et teil endal on ju ka tõenäoliselt ikkagi parem, et kui te olete nagu, siis kui pere seda peretoeteenust soovib ja vajab ja hooldusperedest rääkides, et ilmselt oleks ka kohalikul omavalitsusel ikkagi parem, kui sinna koostööleppesse siis ka omapoolselt minna kolmepoolsesse leppesse, et oleks siis koostöö põhimõtted selgelt läbi räägitud. Aga jah, kahepoolne koostööleppe on ka võimalik, et võib-olla eelkõige võiks see kõne alla tulla siis eestkoste perede ja lapsendaja perede puhul. Aga ka siin võib loomulikult olla see koostöö ka kolmepoolne, isegi kui nii selgeid kohustusi täna kohalikul omavalitsusel lapsendaja perede ja eestkoste perede puhul ei ole, siis ikkagi võib siin sõlmida kolmepoolse koostööleppe ja võtta endale siis no, veidi rohkem ehk kohustusi, kui seadus tõesti ette näeb. Aga samas me teame ju, et ikkagi päris paljud kohalikud omavalitsused ka oma eestkoste peredega suhtlevad. Nii et võib-olla see alati ei olegi suurem töö, kui ta täna on. Koostööleppe osas oleme koostanud ka näidise. Kõigil meie teenuse osutajatel on need näidised olemas. Osad võib-olla on jõudnud juba ka teieni lastekaitsetöötajateni. See on tõesti näidis, mida siis võib kohandada. Just tulenevalt näiteks sellest, kas siis on tegemist hoolduse eeskoste või lapsendaja perega. Noh, näiteks, et lapsendaja perede puhul võib-olla seal nüüd bioloogilise pere teemad ei tule niivõrd sisse ja muud sellist. Et võib ka teha seda, et teha mingi valik nendest peretoetaja tegevustest, nendest punktidest, mis ma enne ette lugesin. Et kui tõesti leiate, et neid kõiki tegevusi ei soovi sinna koostööleppesse panna, siis on võimalik osa neist välja jätta. Aga nagu ma ütlesin, kuna need kõik on tegelikult vajadusel, siis no, nad võivad seal ikkagi kõik olla ja vajadusel nendega siis peretoetaja tegeleb. Ühesõnaga, see on selline läbirääkimise ja kokkuleppe küsimus. Samuti üks teema, mis on juba konkreetse küsimusena tulnud selle koostööleppe kohta, et kas või kuidas seal peaks olema mingid konfidentsiaalsuse sätted. Et iseenesest see ei ole tingimata vajalik selles mõttes, et need konfidentsiaalsuse sellised põhimõtted tulenevad juba ka muudest lepingutest, aga neid võib sinna lisada. Ja me oleme andnud täna ka oma teenusosutajatele sellise näidis sõnastuse, kuidas siis võib sinna konfidentsiaalsuse sätte sisse kirjutada. Aga võite seda teha ka kuidagi teisit, kui teil on endal nagu teistsugune soov. Olete näiteks harjunud mingisuguste konkreetteste sätetega oma lepingutes või kuidagi. Nii et ühesõnaga erinevaid asju, mida peate vajalikuks, võib sinna lisada. Oluline, et see kõik oleks siis kooskõlas õigusaktidega ja teenuse eesmärkidega ja säiliks selle peretoe teenuse selline põhi olemus. Ja kuna me täna ikkagi tegutseme jah tõesti üheaastases raamistikus, et siis eeldus tegelikult on, et kõigi nende perede puhul, kes koostööleppe sõlmivad ja teenusele tulevad, et võiks see teenus kesta siis selle aasta lõpuni vähemalt. No mis edasi saab, eks see ka aasta jooksul kindlasti selgub, täna praegu täpselt ei tea. Aga kui siis lõpetatakse varem mingil põhjusel see teenus, et siis tuleb see ka kirjalikult vormistada. Nüüd koostööleppe on jah, kolmepoolsena ette nähtud ja sinna näidisesse oleme pannud siis lisaks peretoetaja ülesannetele, mis ma juba kirjeldasin, oleme pannud kirja ka üldised teiste osapoolte rollid, ehk siis pere ja kohalik omavalitsus omad. Et pere osas siis on tegevused sellised, et pere teeb peretoetajaga koostööd, seal hulgas siis suhtleb regulaarselt peretoetajaga. Kui pere juba teenusele tuleb, siis ta peab olema arvestanud sellega, et ka tema omalt poolt siis selles suhtluses osaleb ja on nagu igatpidi avatud ja koostöövalmis. Suhtlemises peretoetajaga on avatud ja hoiab teda kursis edusammudega ja võimalike küsimuste või probleemidega. See sama avatud suhtluse põhimõte. Pöördub peretoetaja puhul asjakohase abi ja nõusaamuseks, seal hulgas kriisiolukorras või ootamatult esile kerkivate probleemide korral.
noh , see punkt pigem siin neis nagu julgustada peret , et pöörduda tõesti vajadusel peretoetaja poole , et ei pea ootama seda , kui peretoetaja ise ühendust võtab . annab peretoetajale infot oma vajadustest , toe , nõustamise ja tugiteenuste ja muu järele . osaleb sobivates tugigruppides , koolitustel , nõustamistel , eesmärgiga arendada enda teadlikkust , oskusi ja toimetulekuvõimet kasuvanemana . et mõte on vast selles siin , et tõesti pere peaks ise ka nagu tundma vastutust ja võtma vastutust selle üle , et ennast arendada ja enda suutlikkust ja oskusi tõsta . ehk siis kasutada ära võimalusi , mida pakutakse erinevate koolituste näol näiteks . vastavalt kokkulepetele omavalitsusega teeb peretoetaja toetusel koostööd lapse lähi- ja laiema võrgustikuga . no see on jah , selline punkt , kus tõesti kohalikul omavalitsusel ja nendel kokkulepetel on oluline roll , siin ei ole pere , siin on peretoetaja roll peamiselt siis olla perele selles teemas toeks , võib-olla pigem selline emotsionaalne ja selline tausta tugi ja julgustamine . annab teenuse osutajale tagasisidet peretoetaja teenuse osutamise kohta ning ettepanekuid teenuse edasiseks arendamiseks . kuidas siis ollakse rahul ja mis abi on saadud või ei ole . ja kui koostöö ei laabu , siis on perel ka õigus vahetada peretoetajat . sest eks siin on kindlasti oluline roll ka sellel isikute sobivusel . nii , ja kohaliku omavalitsuse osas oleme ka kirja pannud peamised rollid , mis siis selle teenuse sellisel kolmepoolses koostöös nagu omavalitsusel on . et kogu selle teenuse mõte kindlasti ei ole ju omavalitsusele nagu tööd juurde anda , pigem vastupidi , et peretoetaja teenuse üks eesmärk on just nimelt omavalitsuse nagu koormat kergendada ja olla peredele lisatoeks , mis siis omakorda ju võiks tähendada seda , et lastel läheb peres paremini , et see on kõige selle nagu põhieesmärk üleüldse . ja see tähendab seda , et siin need punktid ei ole midagi uut kohaliku omavalitsuse jaoks , et kõik need asjad tõesti on need , mida teeb omavalitsus ka täna , mis tulenevad seadusest , noh , seaduses nad kohati võib-olla ei ole nii põhjalikult kirjas , aga põhimõtteliselt need ikka seaduse alusel on . ja selle tõttu jah , ongi võib-olla küsimus ka vahel tekkinud , et miks need asjad siin üldse kirjas on , kui need tulenevad seadusest . et eelkõige see mõte on selles , miks need võiks seal koostööleppes kirjas olla , et ka teised osapooled teaksid , mis on kohaliku omavalitsuse roll selles koostöös . et omavalitsus ise võib küll teada , aga eelkõige pere ja võib-olla alati ka mitte peretoetaja nii täpselt seda võib-olla muidu ei teaks või sinna sellise üldise seaduse punkti sisse nii täpselt ei näeks . et just nimelt , et teistel osapooltel oleks ka pilt selge , et see on see esmane eesmärk ja teiseks võib-olla siis ka noh , teatud asju me oleme siin rõhutanud ja mingeid asju nagu lahti kirjutanud , mis just nagu selle koostöö raames nagu on olulised . ehk siis kohalik omavalitsus selle peretoe teenuse raames külastab last ja kohtub lapsega lapse õiguste tagamiste ja heaolu ning arengu hindamise eesmärgil vastavalt seaduses sätestatud tingimustele võimalusel sagedamini . noh , see võimalusel sagedamini ongi siin see , mis võib-olla natukene siis suurendab seda miinimum tingimust . aga üldse kõik need punktid omavalitsuse puhul on just nimelt eelkõige lapsega seoses , ehk et nagu ma alguses ütlesin , põhivastutaja lapse käekäigu eest , lapse elukorraldusega seotud olulised küsimused , lapse vajaduste arengu hindamine , lapse teenuste vajaduste hindamine , teenuste korraldamine , et kõik see endiselt on kohaliku omavalitsuse ülesanne . et me ei saa ja ei taha kuidagi siin kohaliku omavalitsuse ülesandeid ära võtta , noh , see ei oleks ka kuidagi võimalik . ja see ei ole eesmärk . täiendab lapse juhtumi plaani koostöös pere ja lapsega . samuti olemasolev ülesanne , annab perele lapse heaolu ja arengu tagamiseks olulist informatsiooni lapse kohta . võib-olla , mis siin natukene selline rõhuasetus on tõesti see , et peredelt jälle tuleb ikka seda tagasisidet aeg-ajalt , et nad ei ole saanud piisavalt infot lapse tausta kohta või tervise või muude küsimuste kohta , mis võimaldaks neil siis
noh , kuidagi teadlikult läheneda sellele , kuidas lapsega nagu tegeleda , kuidas suhelda , kuidas mingeid tegevusi planeerida . et siin lihtsalt tõesti nagu tahaks rõhutada seda , et selleks , et pere saaks lapsele tõesti maksimaalselt sobivat elukeskkonda pakkuda ja tema arengut toetada , et siis lapse kohta selline oluline informatsioon on perele vajalik anda . hindab lapse bioloogiliste vanemate või teiste lähedaste olukorda ja vanemlikke oskusi , et planeerida lapse kohtumisi lähedastega või tagasipöördumist bioloogiliste vanemate juurde . et jällegi , et kõik see töö bioloogilise perega , see on ikka omavalitsuse teha , et siin ei , peretoetaja nagu mängu ei tule , peretoetaja roll jääb ainult siin selleks , et toetada peret selles suhtluses . sest eks perel on ka nagu siin kindlasti psühholoogiliselt keerulisi momente nendes suhterägastikes tegutsemises . omavalitsus siis tagab võimalusi korral lapse ja vanemate või teiste lähedaste vaheliste suhete säilimise , toetab lapse ja tema vanemate vahelisi suhteid , korraldab nende kohtumisi selleks sobivas kohas , tagab lapse ja bioloogilise pere suhtlemise last toetaval moel , viibib esimese kohtumise juures , vajadusel ka järgmiste kohtumiste juures , korraldab edasiste suhtlemiskordade tingimused ja järelevalve , ja juhul , kui pere soovib ja on selleks valmis ning lapse bioloogiliste sugulaste seisund seda võimaldab , võivad KOV ja pere kokku leppida , et omavalitsus ei pea osalema lapse kohtumistel bioloogiliste sugulaste või teiste lähedustega . no selle me oleme tõesti nüüd põhjalikult lahti kirjutanud ja sellel on ka oma põhjus . et tõesti see bioloogilise perega suhtlemine on jällegi üks teema , kus pered on tihti raskustes . ja päris tihti nad kuidagi tunnevad , et nad on jäetud sellesse rolli üksi , ilma toeta , ilma tegelikult ka oskusteta , võib-olla liiga vara , kui nad ei ole veel selleks valmis olnud . ja kõik sellised probleemid , mistõttu me oleme ikkagi üle rõhutanud , et esimene asi on see , et kindlasti on väga oluline tagada lapse suhete säilimine siis tema bioloogilise perekonnaga  et me teame juba täna ilmselt kõik , et see juurte teema , identiteedi teema , et see on ikkagi väga tähtis selleks , et lapsest saaks selline noh , ise hästi toime tulev ja endaga nagu hakkama saav inimene , et need teemad , kui need on jäänud lahendamata , hakkavad muidu täiskasvanuna tihti painama ja takistavad täisväärtuslikku elu elamist  nii et oluline on nende suhete säilimine igal juhul , aga vähemalt sama oluline on see , kuidas seda korraldada , et see ei toimuks sellisel moel , mis kahtlustab last , kahtlustab peret , kahtlustab suhteid . et siin on struktuur ja jälgimine eriti alguses kindlasti väga tähtis , mistõttu me oleme siia tõesti lahti kirjutanud selle üpris detailselt , mida tahaks omavalitsuse poolt siin näha  et tõesti nende kohtumise korraldamine , alguses kindlasti seal juures viibimine , järelevalve ehk siis jah , juures viibimine , et teame ju seda , et bioloogilised vanemad teinekord kipuvad noh , andma näiteks lubadusi , mida nad ei ole suutelised või ei saagi täita , mis lapsele mõjub noh , üpris raskelt  et kõiki neid asju ära hoida ja takistada sellist liiga kaugele minevat sellist omavolilisi näiteks lubadusi selles suhtluses ja kõik muud sellised olukorrad . et need asjad oleks siis vähemalt alguses omavalitsuse kontrolli all ja siis juhul , kui pere tõesti on valmis ja ise soovib ja lapse bioloogilised sugulased on tõesti sellises seisundis , et noh , saab usaldada , et siis ei pea omavalitsus enam vast seal kohtumistel osalema . et see on siis olnud selle punkti mõte . omavalitsus on ka lapse ja vanemate ja teiste lähedaste kontaktisikuks kõigis lapsega seonduvates küsimustes , et seda rolli kindlasti ei võta peretoetaja üle . ja tagab lapsele tema vajadustest lähtuvalt vajalike teenuste kättesaadavuse , jällegi ka praegu olemasolev roll ja siis ka tulevikus või noh , ütleme ka selle kokkuleppe raames  jah , et need , mis ma ette lugesin , eelkõige on jah , omavalitsuse rollid hooldusperede puhul , lapsendajaperede ja
ja siis eestkoste perede puhul seda nii konkreetselt ei ole või üldse ei ole. Aga kui nüüd siis siia koostööleppesse siseneda, isegi ka nende puhul, siis tasuks lihtsalt läbi vaadata, et millised punktid siis on asjakohased, võib-olla on asjakohane midagi lisada. Noh, ütleme, lapsendamise puhul siin see kogu see bioloogilise pere suhtlus ei pruugi või vähemalt mitte nii põhjalikult ei pruugi nagu oluline olla. Et eks siis saabki nagu vaadata, et kuidas see täpselt selle konkreetse pere ja selle asendushoolduse vormi puhul kujuneb. Nüüd, millised on siis selle praeguse teenuse raames nõuded peretoetajale? Et nõuded oleme siis seadnud sellised, et peretoetajal peaks olema vähemalt siis bakalaureusekraad või rakenduskõrgharidus sotsiaal- või kasvatusteadustes või siis alternatiivina vähemalt bakalaureus või rakenduskõrgharidus muus valdkonnas tingimusel, et on olemas vähemalt 3-aastane hooldus-, eestkoste või lapsendajaperedega töötamise kogemus. See on siis haridusnõue, no, kombineeritud teatud töönõudega. Ja teiseks siis varasem kokkupuude perepõhise asendushoolduse valdkonnaga. Noh, siin siis variante on erinevaid, et eelkõige kas töö kaudu või isikliku kogemuse kaudu. Ehk siis peretoetaja, siin on erinevaid variante, et see võib olla inimene, kes on ise olnud pere, aga sellisel juhul sellest muidugi ei piisa, et tal peab olema siis ka haridustausta või muud sellist töökogemustausta. Aga see võib olla ka selline inimene, kes ise ei ole, kes ei oma kogemust, et oleks olnud lapsendaja, hooldus- või eestkostepere, aga võib-olla ta on näiteks töötanud ametnikuna nende peredega või koolitajana või kuidagi sel moel nõustajana. Et siin on siis variante erinevaid. Need ongi need põhieeldused täna, et rohkem kitsendavaid nõudmisi me ei ole praegu seadnud. Peretoetaja ei tohi olla ka kohaliku omavalitsuse ametnik, kes osutab olemuslikult sama teenust samas kohalikus omavalitsuses. Et noh, see on ka väga loogiline. Aga samas see ei piira tegelikult seda, et omavalitsuse ametnik ei võiks olla peretoetajaks mõnes teises omavalitsuses perele. Et see on teoreetiliselt võimalik. Kas see praktikas rakendub, eks me näe, aga otseselt seda, et see on põhimõtteliselt võimalik ja piiratud seda ei ole. Ja oluline on ka see, et peretoetaja peaks sobima isiku omadustelt ja väärtushinnangutelt peretoetajaks. Et see on asi, mida me muidugi ei saa, ütleme, mingisuguste CV-de või dokumentidega hinnata, et see on selline personalivaliku teema. Seda hindab siis meie lepingupartner teenuseosutaja. Et nende vastutus on siis leida need peretoetajad, kes tõesti lisaks formaalsetele tingimustele ka tõesti oma isiku poolest sobivad peredele sellisel moel toeks olema. Räägin hästi üldiselt üle ka selle, kuidas me täna oleme korraldanud nende teenuste tasustamise, sest see on ka mõnevõrra teistsugune, kui võib-olla on tavaks või on varem olnud. Et kui ma enne näitasin, et kus, millistes piirkondades meil millised teenuseosutajad on, siis teenuseosutajatele on ette nähtud selline konkreetse suurusega baasraha igakuiselt, mis omakorda kujuneb siis kahest osast. Et baasraha iga teenuseosutaja kohta, sõltumata sellest, mitu piirkonda tal on, ja siis ka piirkonnapõhine baasraha. Et vastavalt sellele siis, millistes hanked osades ta tegutseb. Et selle baasraha mõte on siis selline, et teatud asjad tõesti saaksid olla pidevalt tagatud. Koduleht, teatud telefon, projektijuht, sellised üldised asjad, teavitustegevus. Ja sinna hulka käivad meil nüüdsest ka tugigrupid, ehk et tugigruppe me enam eraldi ei tasusta iga korra pealt, vaid need on siis selline tingimus, mida peab täitma ja see on siis põhimõtteliselt baasraha saamise nagu eeldus. Peretoeteenuse rahastus on meil korraldatud selliselt, et iga pere pealt, kellega on sõlmitud koostöölepe peretoeteenuseks, maksame pearaha igakuiselt. Et see pearaha on igakuiselt täpselt sama, kuigi perede vajadus võib teenuse jaoks olla muidugi erinev. Noh, kui vähemalt miinimum on tagatud, siis see pearaha igal juhul siis laekub. Mentorlusteenus,
selle eest tasume endiselt akadeemilise tunni põhiselt. Et mentorlusteenus on siis nüüd peretoe teenuse mõnes mõttes nagu täiendus, ehk et selles mõttes mentorluse puhul on rõhk just sellel kogemuse jagamisel ja konkreetsete teemade ja konkreetsete olukordade ja sarnaste kogemuste puhul, et kui perel on raskusi mingi sellise olukorraga, kus peretoetajal endal nii konkreetset kogemust süvitsi ei ole, siis võib kaasata ka mentori, kes on võib-olla sama asja läbi elanud ja oskab nõustada ja oma teadmisi jagada. Psühholoogilise nõustamise eest tasume samuti akadeemilise tunnipõhiselt. Ja jah, nagu ma ütlesin, et tugigrupid ja teavitamiskohtumised, et nende eest siis eraldiseisvalt ei tasustata, et need kulud saab siis katta muudest tasudest. Korra ma räägin veel võib-olla ka seda, et kuidas me oleme mõelnud, kuidas pered sellele teenusele või nendele teenustele jõuavad, eelkõige siis peretoe teenusele. Et kui me räägime uutest peredest, kuidas, kuhu laps just praegu alles läheb, siis see ongi see peamine rõhuasetus, kellele me tahaksime selle nii-öelda teenuse teavituse ja teenusele suunamise suunata. Et esmalt teatavasti SKA siis viib läbi perede hindamist, kes soovivad saada lapsendajaks või hoolduspereks. Ja juba selle protsessi raames SKA saab anda peredele infot, et selline teenus on olemas ja kui laps tõesti pere tuleb, et siis on võimalik ja väga soovituslik sellega liituda. Kui toimub lapsendamine, siis ka see käib täna SKA kaudu. Mis tõttu see on siis ka see olukord, kus SKA saab siis perele infot selle teenuse kohta anda ja siis ka teenusosutajaga kokku viia, et siis läbi rääkida, kas ja kuidas pere siis võiks seda teenust kasutada. Kui toimub hoolduspere lapse paigutamine, siis siin tegelikult esmane selline lootus või eeldus oleks see, et kohalik omavalitsus võiks olla see, kes siis sellele perele sellest peretoe teenusest räägib ja soovitab seda kasutada ja ühtlasi siis ise osaleda selles teenuse koostööleppes. Ja taustal on siin veel ka see, et kuna ka SKA-l on võimalus näha, millistesse hooldusperedesse on laps näinud, ja me näeme ka seda, millised pered on peretoe teenusel, see aruandlus meile koondub, siis põhimõtteliselt, kui me näeme, et pere on küll laps näinud, aga pere millegi pärast peretoe teenust ei saa, siis me võime perelt üle küsida, et kas te teate sellest võimalusest, kas te äkki tahaksite, et võib-olla on jäänud kusagile lünk, perele ei ole ikkagi see teadmine jõudnud, et siis me saame siin öelda lisavõimalusena lisaks KOV-i poolt antavale infole ka ise perele veel korra teavitada, meelde tuletada ja soovitada. Samuti me saame infot regulaarselt selle kohta, kui laps läheb eestkoste perre. Et seda infot me saame selleks, et eestkoste peresid ka teavitada neile mõeldud teenustest. Ja ühtasi siis näeme ka seda, et kui on uus eestkoste pere, siis saamegi talle ka seda infot anda ja soovitada teenust kasutama. Muidugi paljude ilmselt eestkostele paigutamiste puhul on ka omavalitsus asjasse seotud kohtuga koostöös. Nii et kui teil on siis olukord, kus laps läheb pere eestkostele, siis samamoodi saate soovitada perele, et selline toetusvõimalus on olemas ja igal juhul soovitada kasutada. Ja kindlasti oma piirkonna teenusosutajatega võite igal hetkel ühendust võtta ja küsida täpsemalt, kuidas ja mis ja kes ja kuidas edasi toimetada. Ja teenusosutajate teavitustegevus on siin ka kindlasti oluline, et ma usun, et võib-olla on juba osade omavalitsusteni ehk jõudnud mingi selline info või siis jõuab ta edaspidi, et teenusosutajatel kõigil on tänaseks juba mõned peretoetajad olemas, neid võib jooksvalt juurde tekkida. Neil on endal plaanid, kuidas seda teenust siis kvaliteetselt korraldada ja seda kõike infot nad ka vastavalt oma siis võimalustele ja plaanidele levitavad nii omavalitsustele kui peredele.
kui nüüd rääkida nendest peredest, kus täna juba on laps, kes on juba mõnda aega kasupereks olnud, siis ka nendel on see teenus võimalik. Ehk et kui perel see vajadus on ja on soov, kui seda märkavad, ükskõik on see omavalitsus või oleme meie või on see teenusosutaja, kuidagi perega suheldes see vajadus tekib, et võiks peretoe teenust kasutada, siis võib selle infoga pöörduda teenusosutaja poole ja siis saabki juba kokku leppida, et kuidas kokku viia ja kuidas läbi rääkida ja teenusega alustada. Ma lihtsalt ütlen vahel, et ma kahjuks ei näe praegu neid küsimusti, mis te olete võib-olla chati kirjutanud, et kui ma ettekande lõpetan ja selle slideshow nagu eest ära panen, et siis ma saan ka neid üle vaadata. Aga minu poolt tegelikult ongi kõik. Ja ma panengi need slaidid praegu siit kinni. Nii, ja nüüd me vist pigem näeme 11. Ma vaatan võib-olla kiirelt need küsimused üle. Kas peretoetaja teenuse sagedus on vastavalt perevajadusele? Jah, meie poolt küll, aga siis lepitakse ikkagi omavahel jällegi täpsemalt kokku iga perega. Noh, ei saa tõenäoliselt ka eeldada seda, et peretoetaja on suuteline tõesti päriselt iga päev perega suhtlema, eks ole, et tasustamine on ka siiski pearaha on iga kuu see sama, nii et eks siin natukene sellist vajaduste ja võimaluste kokkuleppimist on, aga põhimõtteliselt idee poolest meie poolt on see jah vastavalt perevajadusele. Kas teenuseid saab osutada ka peredele, kus lapsed on juba täisealised, aga vajavad abi, et täna see on siiski mõeldud meil see peretoe teenus nendele peredele, kes täna kasvatavad last, ehk siis alaealist last. Nii ka kodulehel kui ka tänases ettekandes on aru saada, et ühel teenusosutajal on võimekus suheda nii eesti, vene kui ka inglise keeles, kuidas on teiste teenusosutajatega. Tõepoolest ühe teenusosutaja puhul, kui ma ei eksi, oli vist eraldi telefoninumbrid välja toodud, kus olid erinevad keeled märgitud, et seal oli lihtsalt see telefoninumbri küsimus. Aga me võime teenusosutajatega ju korra selle teema läbi rääkida, et kas paneme siis kõigile tõesti selle täpsustusega oma kodulehel juurde. Võtame selle siis ette. Nii, millal sõlmitakse kahepoolne ja millal kolmepoolne leping, et seda ma vist, ma igal juhul püüdsin selle nagu lahti rääkida, et see on osapoolte kokkuleppel. Et meie poolt on põhimõtteliselt mõlemad võimalikud. Aga ma annaksin nüüd sõna meie teenusosutajatele ja ma ei tea, et mitte kedagi diskrimineerida, kas teeme võib-olla tähestiku järjekorras või. Et sellisel juhul oleks esimene siis MTÜ igale lapsele pere. Nii, kas mind kuulda esiteks on? On keegi. Ja Janes näitab, kõigest olemas ma näen. Peale, sest et mul on tegelikult hea meel, sest et minul... Mina küll praegu Janet ei kuule, ma teeks teised kuulevad. Hallo? Mina kuulen. Mina kuulen. Ja kuulen. Aalia, kas sa kuuled? Ei kuule, nägime ka vahel. Siin on ka kuulda. Ma endiselt ei kuule. Huvita, mul on ilusesti peaks sees olema. Ikka sa ei kuule, Maarja, või? Mina ei kuule ikkagi. Huvitaks Maarja, aga ülejäänud kõik kuulevad. Paljud kuulevad, öeldakse mulle. Võib-olla on siis minu probleem. Äkki sa, siis ma arvan, et Jane võib jätkata. Ka. Mina kuulen. Ja ei, ma eeldan, et enamus kuuleb, see on mingi... Nii, mul on selles mõttes hea meel, et ma sain esimesena, kuna minul ei ole, mina ei ole sõber selle Skype'i äriversiooniga, mind on vähemalt 5 korda siit juba välja visanud ja see võib juhtuda siin samas ka jälle minuti peal. Jah, igal lapsele pere on siis partner sellel aastal Ida- ja Lääneregioon. Lääneregioon on meil juba eelmisest aastast ka piirkonnaks Ida on siis selle hanke raames meie jaoks uus, aga mitte meie töö raames, sest me oleme ikkagi oma tegevuste raames ka vabatahtlikult aastast 2012 juba erinevates piirkondades oma võrgustikuga tegelenud. Ja kuna ma tõesti kahtlustan, et mul võib siin välja viskamisi toimuda, siis ma ei hakka nagu ühe kaupe välja tooma,
meie nimesid ja teenuse inimesi ja kuu lõpuks hiljemalt on meil kodulehel need üleval. Meil on täna kinnitatud ka kas kaas 8 peretoetajat ja Maarja ilusesti tõi muidugi välja siin kõik need nõuded ja tingimused ja töö, aga tuleme tagasi reaalsuse juurde. Hetkel on ju see aastane projekt ja ühtegi inimest me ei selle rahastusega ega ka ajamahus ei saa täisajaga tööle võtta. See tähendab seda, et peretoetajad tõepoolest teevad seda, mida nad suudavad ja enamasti on kõigil ikkagi põhitöö kõrvalt. Nii et pigem mina ütlen nõnda, et kellel oma valitsustest on ka siin on praegu hea niimoodi tühja rääkida, ma näen ainult Maarjat ja Liisi enda ees, teistest on rida nimesid, et kellel on nagu küsimusi ja piirkondades ka oma valitsustel pöörduge otse. Minu poole mina olen projektijuht, me oleme üks nendest, kes kindlasti reageerivad nii eesti, vene kui inglise keeles, kui soome keeles, kui väga vaja rohkem keeli välja ei pigista. Ja telefoni number meil on ka üks kindel olemas, on kohe meie kodulehel juba täna olemas, on nii kasuvanematele kui ka kõikidele just kasuvanemate infoliin, see oli meil ka varem olemas. Mis see liin, mis meil kodulehel kohe ette lööb, toimib ka nädala vahetusel ja no ütleme siis õhtul hiljemalt võibolla 8. Kui kohe vastu ei võtta, siis elistame tagasi mingiskusel lähemal võimalusel. Ja ma pigem ootan nagu otse küsimusi meie poole siis nendest piirkondadest, kus me otseselt pakume teenuseid. Ja justkagi praegu öelda, samamoodi psühholoogiline nõustamine, neid on meil ka nüüd meeskonnas päris 1, 2, 3, 4, 5 on hetkel psühholoogilise nõustajaid 6 tegelikult, keda me saame kasutada. Erinevas keeles, nii eesti kui vene, ingliskeelt ma hetkel ei oska nagu öelda, seda vajadust ei ole tegelikult ka tulnud psühholoogilise nõustamise puhul. Ja mentorlust ka, kindlasti jääb seda nüüd peretoe raames vähemaks, kuna peretoetajad on meil enam vähem kõik on ka kasuvanema kogemusega ja siis saame suunata edasi, kui tegib mingi spetsiifiline just üks ühele teema, mis sobib siis. Nii, no nüüd vist juhtuski see, mida Jane kartis. Jah. Aga kas me läheme siit võibolla siis vahepeal? Ootame natuke, äkki ta saab kiiresti sisse, see hakkaks teist teemat praegu võtma. Jah. Ühesõnaga, mina, Jane kukkus välja, nagu te aru saite. Ja see võib jälle juhtuda, ma lihtsalt viskub mind välja, ma ei tea, miks sellest ma püüan ka videot panna. Aga nagu ma ütlesin, et ega ma rohkem midagi nagu otseselt ei võtakski ajaliselt ära, et küsimustega saate otse minu poole pöörduda ja igas keeles, mis vaja on. Ja siis saame juba enda nagu teenuse raames edasi suunata ja edasi arutada, et ma pigem hetkel suunaks minu poole kõik teemad ja ka kodulehele põhiinfo saamiseks, mis siis vähemalt kuu lõpus me paneme ka oma teenuse inimeste kirjeldused, füüsiliste isikute kirjeldused üles. Aitäh! Ja võibolla siis oma pere koos SOS-iga saab järgmisena rääkida. Nii, tere päevast! Kas ma ei tunne seda Skype-süsteem, et kas siin on ekraaniga võimalik slaid peale panna, meil mõni üksik on? Jaa, Liis, sul on võimalik panna, vaata selle mikrofoni nuppu, kõrval on siuke arvuti ekraani nupp. Jaa. Kui sa sinna vajutad, siis tuleb kõige esimene esita töölaua kuva. Ja siis pead veel esita vajutama ja siis ava see dokument, mida sa soovid meile näidata. Mul näitab ainult halda sisu. Ainult halda sisu. Mm-hmm. Siin võib olla see trikk, et külalised võibolla ei saa. See võib olla, aga no ei ole hullu. Kui on väga vaja, võib olla saata kiiresti. Ma arvan, et Elmetiga saame hakkama. Jah, proovime. Võtame selle ettekande lahti. Võtame ise lahti ja siis. Jah.
aga siis tõesti MTÜ Oma Pere ja SOS Lasteküla Eesti Ühing, et meie pakume teenuseid siis nii nagu eelnevalt Maarja ütles, põhjapiirkonnas ja sellel aastal ka lõunapiirkonnas. Kui nüüd natuke ajalukku tagasi minna, siis MTÜ Oma Pere on loodud 2008 ja algselt siis lapsendaja perede toetamiseks, aga tegelikkuses nüüd aja jooksul ikkagi oleme kasvanud välja üleriigiseks kasuperede toetajateks. Ja meie tugiteenuste pakkumise ajalugu on üsna pikk, et tegelikult alustasime piloteerimisega 2012 ja oleme siis olnud riigile hangetes partneriks 2016 oli juba hange ning erinevates Eesti piirkondades. Ja 2019 siis ühendasime jõud SOS Lastekülaga, et veelgi suurendada siis meeskonnaliikmeid ja ka piirkondi. Nii et meil on pikk ja stabiilne kogemus ja ka spetsialistel on päris pikaajaline kogemus, et üsna palju spetsialiste on pakkunud teenused juba põhimõtteliselt hangete alusest peale. Aga ma korraks annan sõna Elmetile, sest et võib-olla tekis küsimus, et kuidas siis nii juhtus, et SOS meiega liitus. Tere, kas te kuulete mind või? Jah. Minu nimi on Jassis Elmetpu ja ma usun, et paljud nende inimestega, kes ka siin täna osalevad, me oleme ühel või teisel moel kokku puutunud. Aga et kuna see peretoe teenus on nüüd täiesti uus teenus, et see võib-olla tõesti tekis küsimus, et SOS Lastekülla Eesti Ühingut teatakse enamjalt ikkagi kui sellise natukene institutsionaalsema hoolekande pakku, et kuigi tegelikult me juba seda ei ole, et võib-olla ma sellepärast paari sõnaga ütlengi, et miks me oleme otsustanud ka selle teemaga tegeleda, siis tegelikult see ei ole meil uus, nagu Liis ütles, et esiteks me juba tegelikult alates 2019. aastast oleme koos seda Oma Perega teinud, küll need teenused olid teistmoodi ja nüüd kui tuli see pere toetaja teenus, et siis me otsustasime, et me ikkagi läheme edasi koos Oma Perega ja need põhjused, miks meie siis nagu selles mõttes kaasa läksime sellega on ka selle peretoetaja teenusega on tegelikult see, et me julgeme väita, et meil on tegelikult, no esiteks on kõigepealt see, et meil organisatsioon on arengus, me oleme juba vanemad kui 25 aastat selles valdkonnas Eestis olnud ja kes on meiega kokku puutunud, teab ka, et tegelikult viimased 10 aastat me ei ole enam pelgalt selline lastekülade põhine, vaid me tegeleme erinevate teenustega ja ka lastekülad on saanud teise sisu. Ja sellepärast see esimene eesmärk või põhjus, miks me otsustasime seda teha, tegelikult on ikkagi see, et see, mis meil toimub sellest nii-öelda klassikalises lastekülas, kus meil on olnud need SOS-emad ja tädid või abilised, et see on ikkagi natukene liiga institutsionaalne meie jaoks, me saime juba sellest 10 aastat tagasi aru ja kuna me soovime ikkagi seda perelähedast kasvukeskkonda võimalikult palju toetada, et siis me otsustasime, et ikkagi püüame aidata ka liikuda selles suunas, et see tuleviku asendushooldus oleks hästi perekeskne, et ei jääks ainult siis nii öelda, nagu meil praegu ta on suuremalt teolt, küll mitte kõikides peredes, aga on ikkagi siis nii öelda ema keskne. Et oleks ka tegelikult selline rohkem peresarnane. Siis teine põhjus, miks me seda teeme kindlasti on see, et jällegi me julgeme väita, et meil on väga pikk töökogemus perekonnast eraldatud lastega, et inimesed, kes meil töötavad, me julgeme väita, et saavad aru tegelikult nendest lastest eriti pikaajalise kogemusega ja kuna see peretoetaja teenus ju tegelikult lubab võtta juurde ka inimesi, et siis ma arvan, et meil on piisavalt suur hulk inimesi, keda me saame ka vajadusel kasutada, kui nendest inimestest, kes täna on sinna hankesse läinud või ülesantud, ei piisa. Ehk siis meil on olemas need praktikud, kellel on olemas pikaajaline kogemus ja seoses nende uute teenustega ma ise olen ja mu kolleegud on suhelnud päris palju ka hoolduse eeskosta peredega ja neile on jäänud vähemalt mulje täna, et eelkõige nad vajavad sellist igapäevast praktilist nõuannet. Et koolitused kindlasti lahendavad ära mingid probleemid,
aga üsna tihti on need samad teemad, et nad tahavadki helistada, nad tahavadki küsida ja aru ja nõu saada just selles konkreetse juhtumi asjus, et kuna meil see kogemus on olemas, et siis ma julgen väita, et äkki me ikkagi oleme päris head partnerid nendele peredele. Siis üks põhjus on kindlasti see, eks ole, et nagu ma ütlesin, et meil on see kontseptsioon juba ammu muutunud, et me ei paku ainult sellist nii-öelda lastekülades asendushooldusteenust, vaid me oleme ikkagi liikunud väga tugevasti peredesse. Juba 2013. aastal me avasime esimese pere, kus siis tegelikult seda sama perekoduteenust teeb pere enda kodus ja seal üsna suurelt osakaaluga on ka siis need pered, kus tegelikult on nii isa kui ema. Ehk siis tegemist on, me küll kutsume seda pered väljaspool lasteküla või pered oma kodus, aga ta on väga-väga sarnane hooldusperega. Pigem küll võibolla siis nagu professionaalne hoolduspere, sellepärast, et meil on küll pere emal lubatud ka tööl käia mujal, aga kui see laste arv on siis alates 4-st või 3-st, siis me tegelikult ikkagi eeldame, et ta on lastega kodus. Ja võibolla veel mõned põhjust. Üks on siis see, et mõned aastat tagasi riigihanke käigus meil õnnestus koostada Sotsiaalkindlustusametile kriisihooldusperede alusanalüüs, et ka nendes teiste riikide praktikatega oleme päris hästi kursis. Meil on olemas tugiteenust osutamise kogemus koostus oma perega, mida me oleme teinud siis alates 2019. aastast. Ja võibolla mõnedele omavalitsustele tuleb see üllatusena, aga mõned teavad seda, et me tegelikult siis alates möödunud aastast veame sellist kriisi- ja hooldusperede pilootprojekt jällegi Sotsiaalkindlustusameti hanke tulemusel ja noh, see ongi tegelikult otseselt igapäevane töö klassikaliste hooldusperedega, kes on siis võtnud küll selle funktsiooni, et nad mõned teevad seda hoolduspere siis ajutiselt, ehk siis nagu turvakodu asendusena ja mõned on siis läinud või registreeritud kui selle hankeraames kui erihoolduspered, ehk siis sinna paigutatakse tavaliselt ainult üks laps ja väga keeruline laps ja selliste perede puhul on see igapäevane nõustamine meie igapäevane töö. Ja miks me julgesime ka selle vastutuse võtta on see, et kuna me pakume teenuseid erinevates piirkondades, et siis noh, näiteks hankeraames me saime selle lõunapiirkonna juurde, et meil on Põltsamaal olemas programm, et kui meil hätta jääme, siis aegajalt meil tekib alati võimalus, et minna sinna ka koha peale appi, ehk siis, et me ei pea hakkama siit Tallinnas sõitma, vaid on see koha pealne võimekus ka olemas, et me saame kasutada oma täna palgal olevaid inimesi selle jaoks, et kui perel on ikkagi väga keeruline olukord, et siis saab ka sinna kohale sõita ja vaadata, mis seal tegelikult toimub. Ja mis puudutab siis seda keele poolt, et noh, täna me ei ole andnud üles kõiki peretoetajaid, ka need, kes siis ilmuvad oma pere või meie kodulehekülje peal, aga vene keel ei ole meie jaoks mingisugune probleem ja ma usun, et kindlasti on olemas meil ka inimesed, kes inglise, kuna meil on üks töökeel organisatsioonis ka inglise keel, siis inglise keelega me saavad väga hästi hakkama, et nüüd kui hästi me nõustada suudame inglise keeles, seda ma praegu küll ei oska öelda, pere nõustada ma mõtlen. Aga ma usun, et me leiame ka selle spetsialisti, kes on väga hea keeleoskusega. Ja see on vist minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh, Helm, et tega mul palju rohkem lisada ei olegi, et sarnaselt sellega, mis Jaane ütles, et võibolla ole mõistlik tõesti ette lugeda kõiki spetsialiste, kes teenuseid pakuvad ja tõepoolest see nimekiri ei ole lõplik, ehk et see nimekiri täieneb. Meie eesmärk on pakkuda perele siis erinevaid spetsialiste, kes siis vastaks perevajadustele, sest pered on väga erinevad, väga erinevate küsimustega pöörduvad. Ja spetsialistide taustaks võibki olla siis tõesti kas isiklik kogemus, on see lastekaitsetöö kogemus, on seal hariduseks pedagoogik või sotsiaaltöö, aga tegelikult üks ühine omapärane joon, mis meil on ja see on positiivne, kindlasti on see, et perede toetajate seas on palju nii praegusi kui tulevasi praegkoolitajaid. Ja kogu info siis on leitav meie kodulehelt. Oma perel on täiesti uus ja värske koduleht. Et nõustamise all on kogu teenuste info. Ja tõesti jaanuari kuu jooksul siis lisame spetsialistide juurde tutvustava info ka.
nii lõuna kui põhjapiirkonda. Ja kontaktisikuks olen siis mina projekti juhina, aga et ka meie esilehel on siis infotelefon olemas, kuhu saab helistada ja tõesti ka sarnaselt Jaane öeldule, et kui kohe ei vasta, siis kindlasti helistame tagasi. Minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh teile! Ja ma tean, et Elmetil on tegelikult täna sünnipäev. Palju õnne sulle Elmetil kõigi poolt. Aitäh. Ma aitäh, selles vanuses väga õnne ei ole, kui aasta juurde tuleb, aga suur tänu ikka. Soovin siis tervist. Aitäh. Aga järgmisena siis, kas võibolla MTÜ Teadlik lapsevanem ja Inna Klaus? Ja, tere. Et noh, mina alustan selleks, et meie meeskond osutab teenused alates 2016 ja meie lehekülgel on juba praegu olemas kõik meie spetsialistid ja pikk kirjeldus, keskus ja mis on pädev. Aga praegu ma tahan lihtsalt natukene tuua näited, millega me alustasime neid esimesed kaks nädalat. Et millega pere toetajad alustasid praegu tegeleda. Need on hooldus- ja eestkostpered, kes kohtuvad bioloogiliste vanematega. Ja praegu tänapäevaseks pered. Siis tegeleme peredega, kus on peresisene konflikt ja kus vanemad on lahkumineku piires. Pered, kus lastel on psüühikahäired. Ja sellised peresid praegu tulevad rohkem ja rohkem juurde. Läbe põlenud vanemad, see on eraldi teema. Ja siin peretoe teenus on väga oluline. Samuti need pered, kus on lastel kooliraskuseid, käitumisraskuseid. Noh, värske näide on, et üks meie laps pidevalt põgeneb kodust ära. Üksik vanemad, nii emad kui ka isad. Ja kindlasti need uued pered, eriti hoolduspered, praegu on meie fookuses. Kuna see on minu põhitöö, mina olen kontaktisika 24/7 ja meie ühing kosutab teenused Vene, Eesti ja Inglise. Aitäh, minu poolt kõik. Ja, aga võiks juba praegu lugeda, kes me oleme, mis me teeme ja kes kus meil on. Aitäh. Aitäh, Inna. Ja Tallinna lastekodu ja Meelis Kukk on meil ka vast olemas. Jaa, olen olemas täiesti. Et Tallinna lastekodu, mina siis uue inimesena ka Tallinna lastekodus ja Tallinna lastekodu siis uue teenusepakkujana hooldusperede valdkonnas. Et meie varasem kogemus hooldusperede toetamisel on olnud lähtuvalt nendest peredest, kuhu meie lapsed on läinud ja see ei ole olnud selline süsteemne, aga vastavalt nii, kuidas pered on siis soovinud. Ja noh, minu nägemus on ikkagi see, et kui laps meie juurest läheb, et siis see pere on ka toetatud, et ei juhtuks nii, et see laps ühel hetkel meie juurde ringiga tagasi jõuab. Ja noh, nagu Maarja ütles varasemalt, et teenusepakkujad on võibolla vahetunud ja uued, aga spetsialistid on ikkagi paljuski samad, et siis ka meie meeskonnas on spetsialistid, kes on tegelikult ka teistes meeskondades. Ja noh, minu enda kogemus 10 aastat valdkonnas, et olen siis olnud noh, tõesti heades koostöös nii igale lapsele perega on meil olnud ühisprojekte ja oma perega ja noh, SOS-iga loomulikult. Ja meie tegutseme siis põhjapiirkonnas ja kuna põhjapiirkond on päris suur piirkond, et lisaks sellele Harjumaale on ju ka Raplamaa ja Järvamaa, et siis selles osas on meil spetsialistid koostöös siis Keila teraapiakeskusega, et kuna nemad tegutsevad nii Keilas kui Paides või Türil tähendab, et siis meil on võimalik ka sealt kaasata spetsialiste.
Ja meil siis samamoodi, et meil on kodulehel on praegu kontaktisikuks olen mina, et täna koordineerin mina asutuse poole pealt seda, kuni me siis leiame endale siis inimese, kes meil siis hakkab seda koordineerima, sest et noh, ma näen, et see peretoe hanke osa, et see lihtsalt üks osa siis meie nii-öelda peretoest hakkab olema, et see peretugi peab olema pisut laiem. Ja loomulikult kõik, mis puudutab siis ka elluastumise teemasid, et nendega ma olen ka ise varasemalt tegelenud, et mis puudutab nii tugiisikuteenust, järelhooldust ja ühesõnaga, et teeme koos. Aitäh, Meelis. See teeme koos oli tõesti nagu selline kena lause siia lõppu, millest tõesti nagu tahaks toonitada, et see selle kõige mõte ongi, et tõesti teeme koos. Et meil on nüüd selle ametliku lõpuni jäänud siin 10 ja paar minutit peale. Et kas äkki on kellelgi mingid küsimusi, kas siis kaale või teenuse osutajatele või kuidagi selliseid üldisemaid? Võite öelda või võite ka kirjutada chatti? Sest muidu selline esmane infojagamine meie poolt on vast praegusega nagu ammendunud ja kui küsimusi kohe ei teki ka, siis võime praegu võibolla selle infotunni lõpetada ja edasine koostöö saab siis toimuma pigem sellises üks ühele suhtluses. Ma seda veel ütlen võibolla ka, et meie poolt on SKA poolt siis on nende perede tugiteenustega sel aastal eelkõige tegelemas Helen Kinnep ja Anna Vorobjova. Helen ja Anna, kas te ehk korra ka ütlete tere, siis on teie pilti ja nagu korraks näha ja häält kuulda. Tere, mina olen Anna ja KOVIDele on selline sõnum, et pöörduge julgelt, küsige, helistage. Meie kontaktid on SKA kodulehe küljel olemas ja hakkame teile kirju saatma. Aitäh! Tere, mina olen Helen ja ega mul Anna jutule midagi rohkem väga lisada ei olegi. Kui tekib küsimusi, võtke ühendust. Füüsiliselt Anna paikneb Jõhvis Ida-Virumaal Helen Pärnus, aga see füüsiline asukoht ei oma väga suurt tähtsust. Et suhelda võib mõlemaga mõlemal juhul. Aga tundub siis, et tõmbame praeguseks otsad kokku ja loodan, et oli sellest kasu, saite ehk selgemaks. Kui ei, siis pöörduge ja räägime veel täpsemalt, millest vaja ja loodan siis, et kõik see asi ka niimoodi ellu rakendub, nagu ta planeeritud oli ja nii, et peredel sellest ja lastel eelkõige siis lõppkokkuvõttes päriselt sellest kasu oleks. Ja nagu Meelis ütles lõpetuseks, siis teeme koos. Head päeva kõigile. Aitäh kõigile. Nägemist. Head aega. Kas...